كتاب الله دستوري. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا. Ӏабдул-Ӏазиз бин Марван кӀант цхьана махка дӀавелла хилла, Ӏилма Ӏамо, гӀиллакх Ӏамо. Цхьана дийнахь жамаӀате ванца висина хилла иза. И Ӏамош волчо хӀокхунна дега хабар дахьийтина, хьан кӀант тахана жамаӀате ца веана хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа дас шен кӀанте хабар дахьийтина, хьо жамаӀатехь хӀунда вацара аьлла. КӀанта шен дега хабар дахьийтина, ша шен меш тоюьйтуш, кечйойтуш, хазйойтуш вара дада, цундела жамаӀате ваха ца кхиъна ша аьлла. Шен меш гӀарбашка тоюьйтуш вара ша аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-Ӏазиз бин Марван шен кӀант волчу корта дӀаболуш волу стаг вахийтина, цхьа пхьегӀа а эцна. Хьо дӀакхаьчча, сихонца цуьнан меш дӀаяьлла шен, ерриг меш шена хьаялахь аьлла. Хьо дӀа ма кхаьчча, цуьнан дӀаяьлла шен меш хьаялахь шена. ЖамаӀатехь дӀаоьцуш волу меш цунна оьшуш яц аьлла. Хишам ибн Ӏабдул-Малик. Цхьана дийнахь рузба ламаз дина цо. ДӀасахьаьжжа цунна, шен кӀант ца гина цунна, шен цхьа кӀант. Цул тӀаьхьа тӀекхаьчча шен кӀанте аьлла, хьо тахана рузбанехь хӀунда вацара аьлла. Цуьнан кӀанта аьлла-кх, дада, тахана со тӀехуш йолчу хӀуманна цомгуш хилла, цо рузбанехь хьан ца валийра со, ца кхиира со аьлла. И цомгуш хилла яла со веза волу дела, хьан ца кхиира со аьлла. Со хьан ца валийра аьлла. Цул тӀаьхьа дас аьлла-кх, субхьаналлахӀ, и тӀехуу хӀума ца еара аьлла, рузбане ца вогӀуш Ӏийна хьо аьлла. Ша АллахӀ чӀагӀо ма йо хьуна, нисса шарахь тӀехуучу хӀуманна тхора ма вац хьо аьлла. ТӀехууш йолчу хӀуманна тӀехаар дихкина-кх цо нисса шарахь. ГӀаш лелар ву хьо хӀинца дуьйна дӀа аьлла.